Many I know ya abtidai. Sumo ila I know yantiai. Ami fanoi ila wujudin ila fanoi. Ami wujudin ila fanoi. Ami wujudin lahu iktifakun ila wujudin bila iktifai. Kharajitu min zulmatin li ukra. Wamo amome wamo waroi. Famo amome wamo waroi. Famo amome wamo waroi. Famo amome wamo waroi. Ẹ jẹ́ á rántí níbo la ti ń bọ̀ wá. Níbo níbi tá ń lọ, níbo la ó padà sí o. Níbo la dé dúró, níbo níbi tá ń lọ, níbo la ó padà sí o. Èyí la ó fi mọ̀ wá tá ó wù láyé. Inú àwẹ̀ la wà yìí. Ẹ jẹ́ ká ṣe pẹ̀lẹ́. Ẹ má jẹ́ káyọ̀ láyọ̀ jù kọ́ ló ń san alẹ́ san rẹ̀. Ọlọ́run dákun gbà ó, Ọlọ́run dákun gbà á. Gbogbo àdúrà tá ti ń ṣe bọ̀ títí tó fi dòní. Ẹ má padà síbẹ̀ o, ẹ má padà síbẹ̀ o, gbogbo Al-Yusra. Ẹ má padà síbẹ̀ o, ẹ má padà síbẹ̀. Gbogbo ohun tó ti mọ̀ pé kò ń dá nínú Ramadan náà, ìwà ìbàjẹ́ yìí rọ́ṣì náà. Kálẹ̀ ra lóòjọ́ náà wọ̀. Ẹ rí nígbà tí Ramadan dé kùrùkẹrẹ rẹ̀ pọ̀ jù. Nígbà tí Ramadan dé kùrùkẹrẹ rẹ̀ pọ̀ jù. Àfi bíi pé ìwọ gangan ni màmú wa. Ó kára márísìkì rẹ̀ bíi tòótọ́. Ó ń bí màmú pé níjọ́ wo la máa ká ṣámú. Ó lọ́dún mọ́ta lọ́ra jàlábíà tuntun nẹ́nẹ́. Tẹ̀sùbá àti bù síbi ọ̀gádé lọ fi kọ́ sí. Ìtẹ́ kírun tó wọ́n lówó mà ló tún lọ́ra. Látago 4 ìrọ̀lẹ́ ló ti dé mọ́ṣáláṣí. Gbogbo àgé ló fọ yanyan, ó tún lé Ọlọ́run ṣe. Àìní kírun dédé mọ́ lẹ́yìn àwẹ̀ Ramadan kò yẹ kó tún jẹ́wọ́ ló máa padà síbẹ̀ mọ́. Ọ̀pá Súfì ẹ má padà síbẹ̀ o, ẹ má padà síbẹ̀ o. Òdèrè arẹwà eléré ńlá. Àníyàn ẹ má padà síbẹ̀ o, ẹ má padà síbẹ̀. Adex gbogbo ohun tẹ́tí mọ̀ pé kò dáa nínú Ramadan náà, ìwà ìbàjẹ́ yìí rọ́ṣì náà. Kálẹ̀ ra lóòjọ́ náà wọ̀. Gbogbo ẹni tó ń bẹ níkàlẹ̀ gbogbo ìmọ̀ kì í yọ. Bámiyan Láìdé Ṣéwù Jẹ̀lílì Al-Yusra. Àwọn Al-Yusra ṣáwẹ̀ ń gbó wa ni. Bámiyan Láìdé Ṣéwù Jẹ̀lílì Al-Yusra ẹ bá ń pariwo Ṣéwù. Ọláìdé Ṣéwù kò ní kú ẹ bá ń ṣá mi. Òun la ṣàdúrà yẹn lè ṣàmì. Ẹ̀dẹ̀lẹ̀ fẹ́ràn Láìdé Ṣéwù gidi gan. Ọláìdé Ṣéwù bá mi Àyìnlá Jẹ̀lílì ò ní kú. Ọláìdé Ṣéwù bàbá Ẹ̀dúnjọ bí kò ní rùn wọn. Àpàdà sábúrú bó dàgbàrà tó ń ṣàn kò ní jẹ́ tààfà mi Láìdé Ṣéwù Jẹ̀lílì Al-Yusra ẹ bá ń pariwo àmín. Ọláìdé Ṣéwù gbogbo agbára táwọn tá bá gbé kò ní borí ẹ Jẹ̀lílì o, because inú ẹ dára Jẹ̀lílì o. Àyìnlá ayé á dára jù bẹ́ẹ̀ lọ, gbogbo èrò rere tó ń rò sí wa ọ̀nà ìlọ́po lọ́ba fi san fún ẹ. Bàbá wa ránṣẹ́, bàbá lálùbáríkà tó bí àwọn ọmọ olóríire. Ẹ pẹ́ fún wa nínú owó ńlá pẹ̀lẹ́mì gígùn àtàláfíà ara.
bami yan inú rídọ̀ Ṣéhù Múrítàdọ̀ bàbá rẹ ni alẹ́ akíyìmú mi Àyìndé bàbá wa dúdà èrò báńkì Aláàjì Ahmed Adéníyì ọkọ̀ Mùtíà MC onírin yẹn kú ìkàlẹ̀ níbẹ̀ yẹn o Adéhùnmí mi Adex Aláàjì Haruna èèyàn tèmi olólùfẹ́ mi Àmọ̀kẹ́ o ó fẹ́ràn ànábì lára mi dáadáa èrò báńkì Ẹdúnjọbí mi èjì rẹ o wíníwíní lójú orogún èjì wọ̀rọ̀ lójú ìyá tó bí ọbẹ̀ kìsì ń bẹ́ kẹ́sẹ́ àwọlé alákìsà asálàkìsà dùn ní ìgbàṣọ ọmọ Kẹ́hìndé mi aláṣẹ Aládé Autos mo kí gbogbo yín ẹ kú ìkàlẹ̀ níbẹ̀ yẹn ó yá ká sọ pé àti palẹ̀ mọ́ fàlejò tó fẹ́ wọlé. tó bá ń bọ̀ wá bí kò máa wọlé bó tún wọlé tán bí kò máa jáde ni Mọ́ríyá bàbí káyà Ramadan àti palẹ̀ mọ́ fàlejò tó fẹ́ wọlé tó bá ń bọ̀ wá bí kò máa wọlé bó tún wọlé tán bí kò máa jáde ni Mọ́ríyá bàbí káyà Ramadan. àti palẹ̀ mọ́ fàlejò tó fẹ́ wọlé ìrọ̀rùn wájú Lukman tó bá ń bọ̀ wá bí kò máa wọlé bó tún wọlé tán bí kò máa jáde ni Mọ́ríyá bàbí káyà Ramadan. àti palẹ̀ mọ́ fàlejò tó fẹ́ wọlé o kó máa wọlé o kó má ṣe jáde o. Ramadan Ramadan oṣù àpọ́nlé adúpẹ́ fọlọ́run kò ṣojú ẹ̀mí wa Ramadan Ramadan oṣù àpọ́nlé ọpẹ́ ní fọlọ́run kò ṣojú ẹ̀mí wa. Ramadan Ramadan oṣù àpọ́nlé ọpẹ́ ní fọlọ́run kò ṣojú ẹ̀mí wa Ramadan oṣù àpọ́nlé ọpẹ́ ní fọlọ́hún. ó yá Allah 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 Allah. gbogbo àlìyú síra ẹ jẹ́ ká dìde lórí ẹsẹ̀ wa ká wá máa juwọ́ sókè fọlọ́hún ọba ká máa sọ pé Allah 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 Allah. kó síbi ìlú ti fi kàyà ìláyé. mọ́làhún sádùn kọ́lé lò. kájúwọ́ méjèèjì sókè fọlọ́hún ọba. kakọ́ sára sọ lọ́hún ọba ìláyé o. sanwó mi Àmọ̀kẹ́ ajá mi súra o. Ọláìdé Ṣéhù Jẹ̀lílì Àlìyú sírọ̀ o. Ọ̀yà Láìdé Ṣéhù Àfáwá Láìdé Ṣéhù Àfáwá. Láìdé Ṣéhù Àfáwá o. Ṣéhù Jẹ̀lílì Ṣàmì. Ọdún tó wà dúpẹ́ ọdún yìí tún gbà dúpẹ́. Kọ́dún tó bọ̀ láàrin rìn aláwọ̀ ọ̀hán mi. Kọ́dún tó bọ̀ láàrin rìn aláwọ̀ ọ̀hán mi. Láìdé Ṣéhù Àfáwá o. Láìdé Ṣéhù Àfáwá. Ṣéhù Jẹ̀lílì Ṣàmì náà. Ọdún yìí tún gbà dúpẹ́ o. Kọ́dún tó bọ̀ láàrin rìn aláwọ̀ ọ̀hán mi. Oya Àyìndé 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 Àyìndé. Àjíǹde fún wa ló sanwó mi Àmọ̀kẹ́ ajá mi súra. Ṣéhù Abdulhakeem wa Àyìndé bàbá wa dúdà o. Oya ẹ bá mi káwọn àfa wa ànàkúnmùlà. Adéhùnmí Adex Hájì
àrùnà mi ó sanwó mi àmọ̀kí adé adex kó owó níná kó owó níná adéhùn mi kú owó níná kó owó níná bó ṣe ń náwó ló ń ṣe ń nára bó ṣe ń náwó ló ń ṣe ń nára ọmọ àtàtà bí irú èyí o kọlọ́hún má jẹ́ kó wọn nílé èsù buhana ńlá àlá MC onírin wà alhamdulillah ọmọ Kẹ́hìndé mi èjì rẹ̀ Allahu akbar èsù buwa ajíyá mi ẹ̀dàdé níyì mi ó sanwó mi àmọ̀ kí ajá mi sùúrà o. Ó yá èrò bá ń gbé MC onírin MC onírin ó sanwó àmọ̀kẹ́ alájà mi sùúrà o MC onírin alájí Ahmed ń náwó Adéníyì Yádúlá Ahmed mi gbogbo bí tó ti mú wá àgbà náà ní wá bẹ́ẹ̀ o Ají Ahmed ló sanwó mi àmọ̀kí adé MC onírin yan lólùfẹ́ mi màmá ni ọmọ Kẹ́hìndé aláṣẹ Aládé Autos ó sanwó mi alájà mi sùúrà tèmi ní success àṣàfà o ó yá ẹ tún bá ń pè MC onírin MC onírin ó sanwó àmọ̀kẹ́ alájà mi sùúrà o MC onírin ó tún wá yá owó tó ṣí onígbẹ̀yìn látọrọ fún Ají Ahmed Adéní látọrọ fún owó tó ṣí onígbẹ̀yìn o àlàáfíà tí ó bó ṣe tán ẹ̀mí gígùn tí ó bá yá tán ọmọ ẹ̀ ò ní kú aya ẹ̀ ò ní kú ọmọ ẹ̀ ò ní kú aya ẹ̀ ò ní kú ọmọdé ní ìkí wọn náà máa má ṣàìsí kókókó lára òyìnbó aládìyẹ mo ní yàrá bí mo gbọ́ mo ti gba kádàrá mi èmi mà ti yọnu sí wọn bá tọ́lọ́hún wò mí màmá ìdújọ bí ọmọ méjì mi àyàfà wa láìdé ìṣòwò jẹ̀lí àlìyún sinra ìyá ìdújọ bí ní sọ pé ẹ má fi kéwú ṣeré. Màmá rí alálùbáríkà o màmá fà wa ṣéun jẹ̀lílì àlìyún sinra wọ́n sanwó mi àmọ̀kẹ́ o ẹ má fi kéwú ṣeré kéwú ò ṣeé ṣe kéwú ò ṣeé ṣe kéwú ò ṣeé ṣe kéwú ò ṣeé ṣe Àṣàbí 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 Adéwélé nìkan dájọ́ ìjọyà. Àníkí Adé márùn Fàtúmí o Ṣéhù Wáínú Rídà Ṣéhù Sẹ́yìnulè Ábídínì bàbá wa ni alálùbáríkà ní kọ́lọ́hún jarí bàbá pẹ́. Àníkẹ́ mi Àníkẹ́ mi Àníkẹ́ mi àdùnbárin mọ́tò ṣe ọlọ́run ò ní jẹ́ ó tẹ́. Márùn Fàtúmí márùn Fàtúmí márùn fà ó àdùnbárin mọ́tò ṣe ọlọ́run ò ní jẹ́ ó tẹ́. Àníkẹ́ Adé márùn fà gbogbo ẹni bá ní òkú o nílẹ̀ yìí o olúwa rẹ̀ àkóyọyọ ló máa. Ó wá yá aláwọ̀ eléyìí èèyàn mi ní ọlọ́kọ́ bá mi sanwó lẹ́. Aláwọ̀ eléyìí èèyàn mi ní ọlọ́kọ́ bá mi sanwó lẹ́. Ṣéìkù Sẹ́yìnulè Ábídínì o bàbá tèmi àmọ̀kẹ́ ajá mísúra ni Ṣéhù Musa ẹnu rìndọ́ ní Kẹ́tù Ṣéhù Musa ẹnu rìndọ́ ní Kẹ́tù bóyá nílé àfàwà nílé àfàwà
bóyá nílé àfa wa. àìnú rí dọ́là àfa wa. àìnú rí dọ́là àfa wa. Allah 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 Allah. kó síbi ìlú ti fi kàyà ìláyé. Ṣẹ́gun Musa ẹnu rí dán ló ń san omi. Mọ́làwùn ṣàdùn kọ́lé lù. Ṣẹ́gun Musa ẹnu rí dán ló ń san omi. Allah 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 Allah. Ṣé wúwà mọ̀ bí ìwọ olódò ọba tiwa? Owó nìyẹn jẹ́ Hájì Àmídì tiwa ni. Ṣéwù Abdulrafiu Babátúndé Síbúgà o. Síbúgà tún láyé làfà wá. Allah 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 Allah. Owó ẹ̀yà Sálátù tí mo wà ní má ti ṣoríire. Àlìyú síra tí mo wà ó ní má ti ṣoríire. Kò di ìgbà tí mo bá ń tọ́jú bọ̀lé. Kò di ìgbà tí mo bá ń tọ́jú bọ̀lé. Àlìyú síra tí mo wà ní má ti ṣoríire. Àlìyú síra tí mo wà ó. Àlìyú síra tí mo wà ó. Kò di ìgbà tí mo bá ń tọ́jú bọ̀lé. Kò di ìgbà tí mo bá ń tọ́jú bọ̀lé. Àlìyú síra tí mo wà. Allah Allah Allah. Allah Allah. Wọ́n sanwó ọjà màmá wa o. Hájì Àmídì Adéní tiwa ni. Wọ́n sanwó alájà wọ́n lólùfẹ́ mi ni. Àsálátù àlá Ànábì. Àsálátù àlá Ànábì. Allahu Allah. Wọ́n sanwó alájà mi. Wọ́n sanwó alájà mi. Olólùfẹ́ Àmọ̀kẹ́ ajá mi sùúrà. Wọ́n sanwó alájà mi. Wọ́n sanwó alájà mi o. Àsálátù àlá Ànábì. Falala falala mojala la falala. Falala falala mojala la falala. Mojala la falala. Mojala la. MC Onírin wọ́n sanwó alájà. Wọ́n sanwó Mọ̀mẹ́dù Jọbí. Oyin ni orúkọ ńlá oyin ni. Oyin ni orúkọ ńlá oyin ni. Orúkọ ńlá. Orúkọ ńlá. Orúkọ ńlá. Wọ́n sanwó mi ajá mi súra o. Iná àtọ̀ iná kàlẹ́ káwùsà. Iná àtọ̀ iná kàlẹ́ káwùsà. Ajá mi súra ẹjọ́ ìbọ̀dá. Ọlọ́run ò ní ba yí ẹ jẹ́ o. Ọ̀rẹ́ ò ní dàrú o. Ọmọdé ló fi bẹ̀rẹ̀ wàá lo gbogbogbogbogbò wàá lo pẹ́pẹ́pẹ́pẹ́. Ajá mi súra ayé ò ní bàjẹ́ o.